Advisor IT, Science and Technology NRE Mohonlumo Kikon pra Naga Students Federation laga Naga toppers khan ke felicitation kura homoi te kotha koishe aro tai koishe Pradesh laga sorkar schools pra biya performance dia opor kotha koishe. Advisor koishe sorkari schools khan umid rakha nishina to bhal nakure, hoilebi sorkar pra itu mamla opor sabole policies khan banai kena ase. Advisor koishe NEP 2020 pra Pradesh laga educational system reform kuri ase aro proxy teacher opor bi action loi ase aro kunba ke to terminate bi kurishe. Advisor admit kurishe sorkar schools khan biya chuli ase, hoilebi itu to ekjon laga galti pra nohoi. Kikon pra aro students khan ke ST quota laga mindset chari kena alag manu logote compete kuribole bi janaishe. Advisor IT, Science and Technology NRE Mohonlumo Kikon pra Naga Students Federation laga Naga toppers khan ke felicitation kura homoi te kotha koishe aro tai koishe Pradesh laga sorkar schools pra biya performance dia opor kotha koishe. Advisor koishe sorkari schools khan umid rakha nishina to bhal nakure, hoilebi sorkar pra itu mamla opor sabole policies khan banai kena ase. Advisor koishe NEP 2020 pra Pradesh laga educational system reform kuri ase aro proxy teacher opor bi action loi ase aro kunba ke to terminate bi kurishe. Advisor admit kurishe sorkar schools khan biya chuli ase, hoilebi itu to ekjon laga galti pra nohoi. Kikon pra aro students khan ke ST quota laga mindset chari kena alag manu logote compete kuribole bi janaishe. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.